Hola, parte amiguis. Hoy vamos a abrir un montón de juguetes. Con una ruleta. Alicia tirará 5 veces, yo 5 veces y vamos a abrir 10 juguetes. Vamos a ponerla aquí, que la vea bien los parte amiguis. Bueno, vamos a enseñar primero la ruleta. Mirad, ahí está el nombre de todos los juguetes. Y la he puesto para cada vez que tiremos, va a ir cambiando el orden de la ruleta. Y otra cosa que vamos a hacer, cuando salga un juguete, lo quitamos de la ruleta. ¿Ok? Pues Alicia, ¿estás preparada? Mucho. Venga, tira. La nube Seaweed. Aquí la tenemos. Ya he quitado la nube Seaweed. Voy a tirar a ver qué me toca a mí. Sí. Me tocó la Fuzzy Pet. Mirad, chicos, a mi madre va a abrir la Lord Fuzzy Pets. El mensajito secreto de la Fuzzy Pet es Fluff Ball. Uy, cuántos sobrecitos trae, ¿no? Sí. Vienen 3 bolsitas. Pues mientras tú abres tus bolsitas, voy a ver yo lo que hay aquí. ¡Ay, qué mono es ese! Este Seaweed se llama Waikiki. A ver, ¿de qué nube es? Que no se ve. ¡Oh! Funny Cloud. Funny Cloud. Venga, siguiente. Este se llama Nelson. Y es de la Crazy Cloud. Y el último que le ha salido a Alicia es un Seaweed raro Sí. que se llama Puffy Puff. Y es de Sweet Cloud. Mirad qué bonitos quedan. Bueno, ¿me ayudas con esto? Vale. Botellita y palita. La cita para el champucito champú. El trajecito. ¡Ay, qué mono! Mirad, chicos, qué cosa tan bonita. Uy, ¿qué es esto? A ver. Es un peine. Es un peine, un cepillo, ¿no? ¡Qué mono, con forma de corazón! ¡Al baño, al baño, al baño! ¡Ay, qué bien, qué bien! ¡Ay, ay, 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 ay! Oye, yo creo que vas a tener que ayudarme, ¿eh? Vale. A ver. Ya se le ve por ahí un poquito el pelito. Venga, vamos a darle mucho, muy rapidito. ¡Oh! Mirad, chicos. Pues mirad, ya le hemos quitado todo el pelito y es súper linda. Y su nombre es... Ice Bucket. Ice Bucket. Venga, que vamos a darte un bañito. ¿Otra vez? Sí, venga, ven, que vamos a ver si cambias de color. Adentro, venga, vamos. Uy, que no te veo. No cambias nada. A ver lo que estás haciendo. ¡No! Aquí está Ice Bucket, que es del Athletic Club. Y ella puede hacer pis o llorar. La que nos ha tocado a nosotros, hace pis. ¡Perrito malo! ¡Perrito malo! Y ahora le toca otra vez a Alicia. A ver. ¡Oh! ¡Qué buena suerte! ¡Me tocó del ¡El Pupsy! A ver si me tiras, ¿eh? No te voy a tirar. Ahora ve la suerte que tengo yo. ¡Ay! ¡Ay, te ha tocado este! A ver, ¿cuál me ha tocado a mí? El de Shopkins Lee Secrets. ¡Hola! ¡Pero menuda chulada! Oye, qué buena suerte hemos tenido las dos, ¿no? Sí, a mí me tocó el que estaba deseando de abrir. Estoy viendo que esto es como un mini mundo de Shopkins.
¡Hala! ¡Ya hay un montón! ¡Qué chuli! Vamos a empezar a abrirlos, ¿vale? Vale. En el mío viene esta especie de candado. ¡Ay, que aquí viene una combinación! Bueno, no sé muy bien cómo será esto. Y además viene este sobre que pone que hay un mapa secreto dentro. Aquí nos dice que tenemos que encontrar unos Shopkins, rascarlos y nos saldrá la combinación del candado. Pues aquí tenemos el mapa. Tenemos que buscar primero este caramelito. A ver, ¿lo encuentras? Aquí. ¡Hala! ¡Qué rápida! Mira, chicos, salió un corazón amarillo. Vamos a buscarlo aquí. Corazón amarillo. Buscamos el siguiente. El siguiente es como una especie de brochita, ¿no? De maquillaje, parece. Este. ¡Oh, pero qué rápida eres, Alicia! Toma. La moneda. Ráscalo tú. A ver qué ha salido. Un espejo. El espejo. Ya falta el último solo, que es como una cajita de bombones. Aquí. Y salió una nota de música. Ya tenemos los tres. Vamos a abrir. ¡Uy! ¡Qué bonito es esto! A ver lo que viene. Toma, a ver abriendo tú la muñequita. Esto creo que es una cortina. Parece como un salón de danza, ¿no? ¡Hala! ¡Que son zapatos! ¡Mira! Gira y son zapatos. A ver la muñequita, enséñala. Mirad. ¡Oh! Y también viene un Shopkin. ¡Qué joya! Nos tocó el estudio de danza más chic y además con purpurina. Ella es pirueta. Y este pequeño Shopkin, que es como una zapatilla de ballet, se llama Baby Bailarina. ¡Ay, qué ganas tengo de bailar! Baby Bailarina, ¿dónde estás? ¡Mira, está aquí! Se había escondido, Alicia. Sí. Me encanta bailar un poquito de ballet y de danza clásica. ¡Ay! Voy a descansar un poquito. ¿Dónde se habrá metido Baby Bailarina? Baby Bailarina, ¿dónde estás? Pues nada, que no la encuentro. Pues creo que mientras tocaré un poquito el piano. Oye, ¿tú has mirado a ver si está en el piano? ¡Ay! Pues seguro, porque siempre se anda escondiendo. Vamos a ver. ¡Anda! ¡Que mira! ¡Que estaba ahí escondida! ¡Jiji! Y ahora vamos a abrir el Sparky Critter. ¡Hola! Viene el Unicorn Sparkle. El Unicorn Shimmer y el Unicorn Magic. Y aquí vienen un montón de sobres más. Otro por aquí. Y, bueno, La lista de coleccionables, ¿no? y La muñeco. mascota, los muñecos. Alicia, ¿sabes que esto sale solamente en los ultra raros? ¡Hala! Eso quiere decir que nos ha tocado un ultra raro. Yo no me lo creo. Vamos a ir abriendo estos sobrecitos, ¿vale? Vale. ¡Hola! A ver. Qué guay está, ¿no? Esta bolsita, que es después para guardar el slime. La cuchara, que es de unicornio. Y esta jeringuilla es para darle agua. Y ahora... ¿Cuál es el Pupsi que nos ha tocado? ¡Qué mona! Mirad qué cosa más bonita. Es una unicornio, pero a ver, que tiene tatuajes. Mirad el pelo, qué bonito. Más tatuajes y menudas pestañas. Y el chupetito dorado. ¡Qué bonita! Mirad qué suerte, chicos. Ha salido Upsi Starlight. ¡Qué bonita es! ¿Y sabes lo que hay que hacer ahora? Pues no. Ahora tenemos que moverla. Así. Durante 1 minuto. Ahora vamos a ver cómo hace popó. ¡Oh! Mira,
chicos. Madre mía. Pues como veis el slime está bastante líquido, así que lo vamos a dejar unos 15 o 20 minutos como dice las instrucciones y después le vamos a echar todos estos sobrecitos que tenemos aquí. Oh, pues sí que es slime, Ali. Bueno, vamos a empezar a echarle los polvitos estos que tenemos aquí. Empezamos por la magia de unicornio. Ahora vamos a echar este brillito de unicornio. Venga, voy mezclando. ¡Hola! Todos. Que queda allí. Y ahora el Sparkler. Ya sabéis que este sale solo en los ultra raros. Y mirad, chicos, son estrellitas. Me lo voy mezclando. Te gusta mucho el slime, ¿verdad? Sí. Ya tenemos el slime metido en la bolsita. Es un slime un poco regu, ¿verdad? Sí, al final tuvimos que echarle un pelín de bicarbonato porque no hemos puesto las manos, que no podíamos, vamos a hacer nada. Y lo hemos metido ya en la bolsita esta de popitos. Serían Doritos. Pues vamos a volver a tirar la ruleta. Ahora voy a tirar yo primero. ¡Ay, otro slime! El slime azul. Y este slime pone Shark Tail. ¡Hala! Aquí veo que viene un bicho. ¡Oh! Es una estrella de mar. Este lo voy a abrir yo. Y ahora le toca a Alicia. Uy. A ver, ¿qué es eso? Cretux Glow. Mirad, chicos, el Cretux Glow. Voy a ver yo este slime. Me ha tocado. ¡Hola! ¿Pero qué es eso, Alicia? ¡Ah! ¡Qué chulo! Pero si llevan Orbis dentro, ¡mira! Alicia, me encanta. ¿Y esto qué bicho es? Pues es como un dinosaurio. Como un dinosaurio, es una criatura, no un monstruo. No, es mejor dicho una iguana. Una iguana. ¡Hola! ¿Y cómo estira? Oye, muy chulo, ¿eh? Bueno, vamos a ver mi slime, a ver qué tal. ¡Hola! Pero bueno. ¡Oh! ¡Madre de Dios! Ali, ¿qué hago yo ahora con esto? Puedes jugar con él. ¿Sí? Chicos, es que a mí el slime no me gusta. Y a mí sí. A ver, a ver. Más fuerte para ti. Pues sí, ¿ahora qué hago yo? Mira, mira, chicos, mis manos. Aquí está la estrella de mar. La voy a poner por aquí, si se quiere despegar de mí. Ay, no quiere. Pues bueno, chicos, este slime, a pesar de que a mí los slime no me gustan, está súper, súper bien. Es un slime cristal, ¿no, Ali? Sí. Pero está muy, muy bien. Le pongo la tapa. Y listo. Mira, ya está por ahí la estrella otra vez. Ahora me toca a mí. A ver qué te sale. Ay, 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 ay. La Lord de la caja. Ahora a ver la suerte que tengo yo. ¡La casita portátil! Mira, chicos, me tocó abrir esta casita, que es una casita portátil. ¿Y sabéis para lo que lo voy a usar? Bueno, para lo que lo va a usar Alicia.
Para llevar mis LOL. ¡Qué buena idea! A Alicia le ha tocado abrir esta LOL Surprise Confetti Pop Fake. Y pone que tiene luz y música. Mi mensaje secreto es Star Power. Ahora voy a hacer pop. Si es que quiere la bola. No, creo que no quiere, Ale. No, está estropeada. Pero la voy a abrir así. Y la musiquita... ¡Ah! ¡Ah! ¡Ay! ¡Venga! ¡Ay! ¡Que se ha quedado pillado! ¡Venga! ¡Vamos! La botella viene pocho. Una botella pocha. Los zapatos que están muy bien. Creo que me salió el traje. Y a mí una corona. A mí un traje... No sé, rarillo. Mirad qué bonita, chicos. Es preciosa. A ver, pruébale este traje, pero le vamos a poner uno de los que tenemos de las LOL, porque creo que esta muñeca con un traje bonito va a quedar preciosa. Mira qué guapa estoy. No, con ese traje no. Yo creo que esta muñeca la vemos así y decimos, ¡ay, qué rarilla es! Vamos a probarle un traje de las de la Fashion Crash, ¿vale? A ver qué tal queda. Aquí tenemos nuestra ropita de la Fashion Crash, también del calendario de Adviento aquel que también salía mucha ropa. ¿Cuál quieres elegir para ponerle? Este. Y zapatitos, he visto por aquí unos rosas que estaban monos. ¿Esta fotita a lo mejor? ¡Yay! Ahora sí que estoy bonita, ¿verdad? ¿Qué opináis, Pati, amiguis? Bueno, soy una imitación de Teacher Pet. ¿Te has dado cuenta, Ali? Sí. ¿Por qué me has puesto esta pierna así? Que parece que voy cogiendo ahí. ¡A la pata coja! ¡A la pata coja! ¡A la Porque pata coja! te has torcido un tobillo. ¡Ah! ¡Mi tobillo! Ahora me toca abrir a mí el juguete que me ha salido en la ruleta. Realmente es un joyero habitación. Mirad la muñequita tan mona que trae. Y por dentro se ve súper chulo. Cuando la vi me encantó porque creo que para transportar a la LOL va a venir genial. Ya lo hemos sacado todo de la caja. Este es el joyero habitación. La muñeca es súper mona. ¡Qué pelo tan bonito, Alicia! Viene esta sillita, este silloncito, este anillo. Y mira, es un cepillo para peinar a nuestra muñeca. Y también viene este collar para nosotras. A ver, ¿se puede abrir por aquí? Ah, sí. Muy guay todo. Claro, como es un joyero, pues trae algunas joyas. Vamos a ver cómo es por dentro. ¡Oh! Sí, es que me encanta, chicos. Y un cajoncito. Aquí podemos guardar, cuando tú te lleves aquí a las LOL, podemos guardar aquí su ropita. Le podemos hacer una mantita para la cama. Mira, qué bien queda. Ella puede dormir aquí. Y su mascota, por ejemplo, a ver, puede dormir aquí. Aquí le ponemos la sillita en el vestidor. Y aquí le colgamos algún accesorio. Aquí puede poner, por ejemplo, los bolsos, las gafas de sol. Puede colgar aquí algún vestido, además de algún accesorio. Las zapatillas de dormir y su pijamita por aquí. ¡Hala, qué chulo! ¿Verdad que queda súper chuli? Y cuando terminamos de jugar, en este cajón lo guardamos todo. Y ahora ya cerramos. Así. Y listo para irnos a jugar. Oh, a ver.
Clapis! Mirad, chicos, qué lápiz más bonito. Tenía muchas ganas de abrirlo también, ¿verdad? Sí. Voy a ver qué me toca a mí, Ali. A ver qué me toca a mí. ¡Ay! ¡Sí! ¡El Mog! A ver, ¿dónde está? Que no le veo. ¡Ah, mira! Esto es un Mog. Y pone que son suaves, son lindos. Hay más de 95 para coleccionar. Y tengo muchas ganas de ver cuál me ha salido. ¡Hala! ¡Pero esto que está chuli! ¡Ay! Yo nunca había abierto uno de estos. A ver. Tengo aquí... ¡Hay un montonazo! Mirad, chicos. Y lo hay raro y ultra raro. Lo hay por series. Están las Party Animal, Happy Campers, Sam Buzzers. Bueno, hay un montonazo. Pues venían 2 en el sobrecito. Vamos a ver cuáles son. ¡Ay, Alicia, esto me encanta! Creo que esto es un conejito. ¡Uy! ¡Mira qué chuli! Y este es el otro. Este parece un osito, un perrito. También estira mucho, es súper blandito. ¡Mira qué chuli, Alicia! ¡Me encanta! Y ahora voy a abrir yo el Clapis. ¡Ay, qué bonito! ¡Ay, qué bonito se ve! Espera, que te ayudo. ¿Tú no puedes o sí puedes? Sí puede, pero... Espera, te ayudo Como así. tiene mucha vergüenza. ¡Ay, se cierra esto porque le da vergüenza, ¿no? ¡Ay, qué bonito es esto por dentro! ¡Madre mía! A ver si lo suelto. Madre de Dios, pero menudo susto me he dado. ¿Has visto que tiene velcro? ¿Se puede quitar? Vamos a quitar una parte y le hacemos una camita aquí fuera. ¡Ay, qué monada! El Clapis. Mirad, chicos, esta es Lola. Voy a ver cómo huele. ¿Tiene olor? No tiene. Ah, y esto es que brilla en la oscuridad, ¿no? ¿Qué ¿Sí? Ah, no me digas. ¿En serio? Sí. Pues ahora lo miraremos también. Y Lola dice que lo sabe todo porque pregunta. Lo que no sabe ella lo pregunta, ¿verdad? ¡Qué mona es! ¡Ah! ¡Mira, Alicia, qué chulo! ¡Hala! Y las orejitas también se le ve que brillan, ¿verdad? Sí. ¡Ah! ¡Es súper lindo! Si te han gustado estos juguetes, Darle un like suscríbete al canal y comparte este video con todos tus amigos. y ya sabéis que os queremos un montón. Nos vemos en el próximo vídeo. ¡Chao! ¡Chao!